Itu binatang apa ya? Pangsanan gue masih kecil pernah ngeliat ini serangga. Ini namanya binatang serangga artis ini kok, artis. Ilok serangga pak ada artisnya juga. Siapa? Ini ade nak Mamung. Ade siapa? Ade Mamung, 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 Ade Mamung ini. Itu Ya. mah Mamnung. Oh iya, Mamung ya. Iya. Kan sama gemuk gede tuh, kayak kebo. Oh, berarti nama dia terinspirasi dari serangga ini. Iya, bisa jadi dia jelmaan. Tuh. Mamung. Mana Mamnung. Ini kalau bahasa elitnya ini serangga badak bercula satu. Kumbang. Kumbang. Kumbang ini. Kumbang anu ya, Jepang ya? Iya, lah dulu masih kecil mah piyik ya. Iya, masih zaman gua kecil mah waktu di Jakarta masih sawah mulu, kebun. Kebun. Ada ini dia.